Sin sibh, a h-uile duine, is mise Seònach Seunta, fàilte dhan channel agam. Mus a' bhideo seo, feumaidh mi rudeigin a ràdh. Bidh sibh a' faicinn anns a' bhideo seo nach robh an t-abraid a chleachdas mi airson an caractar agam ag obair gu ceart. Cha robh fios agam nuair a bha mi a' clàradh, ach feumaidh mi sin a chàradh anns an ath bhideo, ach bha e an sàs mar a tha e anns a' bhideo seo. Tha mi duilich airson sin. Tha mi an dòchas gum bi a' bhideo seo a' còrdadh ribh co-dhiù. Ach leis sin, a' bhideo. Sin sibh, a h-uile duine, is mise Seònach Seunta, fàilte dhan channel agam. Tha mi a' dol a chluich geama ùr dhomh an-diugh. Anns a' bhideo seo, bidh mi a' cluich Superliminal. Cha do chluich mi an geama seo a-riamh. Are you filled with feelings of self-doubt? Do you find yourself prone to minimizing massive dilemmas, or for allowing the smallest problems to get blown completely out of proportion? At the Pearce Institute, our patent-pending Somnosculpt technology provides safe and effective dream therapy while you rest in the comfort of our flagship clinic. Located right next to the secondary overflow parking lot at the University Medical Centre. Somnosculpt will make your dreams come true. Càit a bheil mi a' dol? Saoilidh mi gum bi an geama seo spòrsail. Terms of service accepted. Congratulations on falling asleep. Welcome to Somnasculpt. Your progress may be monitored by qualified specialists. This orientation will adapt you to Eyelids, our interactive, lucid induction dream state in which you retain full consciousness and control. Feumaidh mi rudeigin a dhèanamh. Ach chan eil mi cinnteach. A bheil doras ann? Glè mhath. Dè? Chan urrainn dhomh ruith. Glè mhath. Tha fios agam nach eil mi a' Confirmed. You can move freely, interact with surrounding objects, and listen to messages from your patient care team. Please note that I am the standard orientation protocol and that my voice has been explicitly chosen to remind you that I am not a part of your patient care team. I do not care. Ceart gu leòr. Tha fios agam nach eil mi a' bruidhinn, ach 's e geama glè inntinneach. 'S e seo geama glè inntinneach. Feumaidh seo a bhith glè mhòr. Leum. Glè mhath. During eyelids, you will lose the ability to awaken suddenly due to realizing that this is a dream. Evidence: I have already informed you that this is a dream. You did not wake up. Please complete the remaining orientation activities. Ò, bhò. Tha an uinneag briste. Cò bhris e? Càit a bheil am putan? A' coiseachd air uinneag briste. Beagan ro mhòr. Seo glè inntinneach, is fìor thoil leam an geama seo. All environments perceived during eyelids should reflect a typical mental state. If you believe your mental state was compromised by Somnasculpt, please provide a comprehensive, rational explanation in your post-procedural survey. Completed surveys may be eligible for a gift card. Ò, bhò. Glè mhath. Chan eil mi a' faicinn rud sam bith. Fuirich. Chan urrainn dhomh an soidhne eile a ghabhail. Cuiridh mi seo. Glè mhath. Please stand by for polite recognition on your completion of the Somnasculpt orientation. You did it. To maximize the time allotted for your therapeutic journey, please do not delay in proceeding through the final doorway as indicated. Thig an seo. Feumaidh rudeigin eile a bhith ann. Càit a bheil e? Cha do rinn sinn rud sam bith. Feumaidh mi am balla a bhriseadh. Leroy McJenkins. Tha fios agam. Leroy McJenkins. Oh, ro fhada, ro fhada. Dè? Feuch, feuch, feuch. Ha ha! Glè mhath! Obh, obh. Madainn mhath. Uill. Saoilidh mi gu bheil sin gu leòr airson a' video seo. Obh, obh, tha an caractar agam glè slaodach. Obh, obh, tha mi duilich airson sin. Ach saoilidh mi gu bheil sin gu leòr airson a' video seo. Ma chòrd e ribh, cuiribh putan, am putan fo-sgrìobhaidh, agus ma tha ceistean airson mo Ghàidhlig agaibh, innsibh dhomh. Mòran taing airson coimhead, is mise Seònach Seunta, agus chì mi a-rithist sibh.